Nintwe twatang'anete Kenya engima namba eyemo ase gosangereria ebango. Manya tindakora kende nogoteba ng'a chichiiro chisangererie boronge. Nabateebie, Bono abaimi barabwo mbabwati ribaga ase ecounty, naende mbagotwara ribaga ekanisa, gotatiga abanche basaberwe ekanisa. Igo, ekiagera mwaigwata narande, ningocha koboria buna simba, etalanta twakoete y'omoraia emiaka etano, inki gwakorire? Bamanye ng'a etalanta eyio nenkomentu, manye komentu naende emiaka ende etano. Gaki motagete ntegerere abanto nebitina biabo nendamwamu yabo, tinyara gokora egento Nyasae antomire? Mogwancha nkore egasi? Abafereji oyio baye nkonywa engencho eye. Namanyire, Father, narorire endamwamu egwoka buna omorero. Egesongo ebate ng'a corruption fights back. Narorire ng'aki corruption eko fight back. Abang'ina nabo moranyore embori ase Kisii, morore endamwamu ere ase chiWhatsApp embe ebuete nonya nesumu. Ase engencho ekebe gioka nakore nogotenenia oboina.